wngkha jodan blog nai tongnai rongno te hai lam sugo tini nani ketal blogo kenaro bahai tongbai kha khai kaham no tongnai hne fungrokni tomai se yago paijak hingke ani ro thaisuk thaisa tongkhum ko omo bufurun simni chana mani chajak mani chajaya kota kokorai thanga hingke munis tongkha hingke omo no tabuk chanai norok pilan simi paiti chora nai tongni tini nani blog no ya botrai bo phota phulja khaisani tongsu hingke aina nai nai hingke na phota phulja haike mang sunugo hingke tabuk ragra nai đào say kha cái sự tình kia tôi tao sang là bộ game sự thằng ấy tụng nhưng bữa nay bạn ta nara về rồi này và tôi sẽ bảo thầy và hắn ha tôi lấy sao ini nih quay version này waktu wakha lo hai vào ra mau bawa boosting cái nang mà bahan ke motor man bungkus banget itu makan dan minyak sari kaham jodan blong nai tong nai rong no gata mongkang bazar thangnan bagi ready ni paikha ani no kun phan mo tung gari khata bo horo chanani kahin bagi taw bazar thana nai tong ke yango bo watui wa sawa wa thawo amti hemang mani dibon ni simi ta bo hanya watui bai pai doro ke wati tem klai tong ta ga ska bo khungoi na khan to sati kere ga mano taw bazar thangnai gang bazar thangmani to ang video khlai mangla tamingke ani to sati bo kere ke mobile sinai hingke haini bagui hingke ang jefru bazani phaio hingke ang tamta hati khlai toi phai norong no bo phuno gana hingke te ang tini mui songna nai hingke ta mui songna nai nongna mui ni bo recipe phuno gana ke norong nai tongdi 2000 years later bazani phai sokpai kya wati wa mani wati manjak se phaisiu gang thampro ga wati tentem siklai jang ga ajaga sogeri mase amsa ga wati wasuka ga wati manjak tini bokhor kya soina manta ase bkhnai teose siwis gang bazaro tamta mo ketung pai tui hai funungan tabuk mosok se 25 টাকা 100 ke 20 টাকা ni tui hekya mongke hai muya pai tui hekya muya pasona kha gang ke jinga nakha jinga bo chikon bai man hari klek sasengke boti chador hne ke khundru koi ga aluk kare khane aluk bona kha kisa 500 ani tine mane kisa mangse ga mongke risum bo dam ba rijak gang kom nakha 20 টাকা ni na sio 3 ta saman 20 টাকা ga amongke tinini mui kahamui tamo tok bahan gamono tini songoi phunungnai ang mamui robo kaisa songna hingke markhon somai nango hingke chicken ro sui paibe kya hingke mosla je tongmano huli paibe kya hingke mosok risum hasinta gamono huli paibe kya alu bo helabja pias helamna simise hingke mai box sai rajak hingke tabuk ani chicken o tamta mosla rnai asuk to mosla ri ang jeraman kom nari chao ka abono ta butike khlaina ang phunugan norongno hingke nai tongdan video no ko chicken sujak hingke mo kisa naragi toni reka mosting sana hnai ke yang ke alu bo pias helabjak ke osagang ke ani je mosla kisa asuk ke bangya tam ke mosok hasing risum amda thayung sai pai jang ko mata boro rnai kete som rnai isano rwana kete sutui rnai mongke jira gura mongke donia tab ke mosok rnai ke oro mosok duita tongo kasang ke color changnai jate kisa yokja tabo jaga thokisa rwana
asuk to kebang ya kisan uranai ga omono tabuk mix khainai gang mono mix khaiba ko bayai sumushwana to mix khaibai chang mo tab srapsa kholobi tonana gani to ayang mai munya kho ke mai mun sani no buni mosla ro joton chicken bisung habi thangbayana mo tab kholobi toni re granai jese doi mamu songna hno amsung melero mamu songi tongmang tam songi thaga naigara de gamaiba ode modek sikota amose gas pai thanga ustup se musungi mana shungo to ustup tongwi seta angke gas rok pai khangke samung nangan hnai te se age wngkang ustup no mamu songi chao ke kapalo sekri khetine Aswk Kothok ke songi chana mani bipod jeng shu tetam khaisinai ma songsinai ni bele jese ke pano ga karai thogri uri sinai karai tung tongkha ismeler sinai ta dati muna jagabo ga sakang ang along no sobaji khaina nai tabu thok tungi tongra thun karai tungkha karayo som kisare uri kha kiam pore alok ranai alok bang kisa size kotor khena kha ui ma karai pukut nangki isa color phanya ni bagai sotoi ro irwan agi ang gas ronga from ko sto bai mang no sau do songe ka pro bang college paimani pore bo sakha 2 বছর haise use khai na sto ta gang gas namani ta aso balo ja khongke songya tongoi songmani songna ria haingo te mamu ro bo doi munja ga haingo ta da muna kolgrana gamana te bisa baji ko ta serina garana ta bo ani alok baji bo chakhang gamono tabo tiklai sinai tabuk ani je alok baji khaiman thogono pias no kisa baji khlaina nai saitong gani chicken no mosla full jak bahin kha naina engke kaham nungui tongkha gabo naite ani pias bo baji kora nongkhang kha tabuk gani mosla full jak chicken rong nango pias no rei ranai ke roi taw kaham ke kol nai saisong video khaina ro bo post no mar khena tamni ke yak paile hayango mane yang video da tisanai ke da songnai ke da khlaine omte hayango ta tini Aswk khas ke songi cha sinai hinai wansui famous wansui mani to sungli age sopai ro ustu ro songma dongsho go ustu bo songi cha yani bahing jong mahengo ta agi ro to sawo sawi man go ta bungka bahing mahengo an bkhnai ro bo sibro boro songi dongsho ga chicken bo je bani busla phaipuru songi cha ma se abun pore sangsa je balo khatini se sa pheta ngabon kaham ko songi cha na ni himale hai rok songi rushu ke naigra nai an jora tu kam kaham kan songna ni khlaina ai mui to khlobai nai mane buni sakni thok no khorka do ga ang to bote kisa seranai ngai kisa tini peda khlai cha sinai ta se dini ke bote ri mang sa jo ungke tin ke peda khlai cha shon ngai mono te kisa bote randonai bote ya mane buni sakni ta thok to no khri tong khano ta bon te kisa pol nai wngkha iko ta boke bote ri sinai ka bote kisan no donai masuk ke bang to dia mui kholobai kabukha hingga kisa kutuk hangka aluk donai hingga olo last yongka gorom mosla roi rusuan hingga Aswk to video ti salia tam hingga long ngi thangnai mamu somani mang ngi thangnai ta kaba songi pai khengke phunungsuan norongno tini asa sapung wate wafano tse thanda ya Aswk ik mane fan tolaw se thanda ke ma tongphasio iko ane muibo munkha nga te norok bo bahai wngjakha ano comment khai sade amuro songbaya kubai mokhang ro suima na shu mokhang ge suina hoise te kisa thandang mahang shu ka yang osto bahang mani bage mane bahai se nai me hai ni thangka agiro oto nai mano ga taw sumse ani bahai nai me hai muta nga abon te sarap sa tongai mairo chashon kisa bahai ro nokhri thangbai gra sita fan ni awas bai bare watu ama se khnalia mai khuri tui heka to bahan mui rogo hengke bahan ise bekreng tho mane bekreng mai bahan nangjakta ani tini ne moi songmani tera thoka thogyang lo mai jabai pa sasuan norong no gangle kisa mairok jana kelar ba hani bagai kisa speed khai marka hingka tabo kisa chawai na agranai
tini mui songmani onek kosto suka angka gas ode mode pai doboi angka haibo thongma haiken homa sakha angka bahai bangno jani mani no angka tini ni bagai amsungno hain hain robai khanani blog o malaiswana angka tini ni ani blog no nai hamjak angka like comment share khai di hor kaham.